IMCP anabwera kudzandiona ine ndaiwala nkhani yake anabwera wokha inde chinali cholakwa kuti ine ndalandira IMCP wokhaukhaja ndiye mmene anabwera amapanga threaten kuti zinthu zikangoyenda moyipa payenda mwazi ndinawuza kuti mawu ameneyo abwerereretu mukubwera kudzandiopseza ine kuno musandiopseze mainawo sidatchula koma ndi akuluakulu a MCP anabwera kukandide mukuopa kwatchula sikuti ndikwaopa mwadzuka bwanji amalawi tonse munyengo ino imene tikuwalirira a vice president komanso tikuwalirira ashaniru dzimbiri tikuwalirira alapken tikuwalirira nyamata wa kunchisi komanso tikulirira iziti chisomo ndi ena onse amene tikuwalirira amene anakwera ndege imene imakwera anthu 19 koma wina wa kuchipani cha MCP akuti iye analephera kukwera ndegeyo chifukwa chenna kuti ndegeyo inazaza zambiri zikubwera ndesi ndikuziwa kuti ripoti likamazalembedwa lilembedwa mwa mtundu chani amalawi Limpopo FM ikufuna ikusimikizireni iyonso payokha ipereka ripoti ku dziko la zimene ikuziziwa kuchokera kumene kunayambira nkhaniko mpaka kumapeto. This is Comrade Tanywa for Limpopo FM. Tauzidwa ndi kuyankhulidwa kunena kuti amalembuwa anachita kupempha ndege ndi amalawi ochuluka zulo ayimba matelefoni pa Limpopo FM. Comrade Ntanyiwa timati mutifusire akomanda athu kunena kuti ali ndi message mufoni mwawo imene ikusonyeza kuti achirima anatumizira uthenga kuti ndikufuna ndipite pa ndege kapena mwina nkutheka ali ndi audio imene amayankhula pa foni pawo kunena kuti akomanda ndimati ngati ndikotheka mundithandize ndege kuti ndipite kumaliroko ndi amalawi ochuluka akupempha kuti akomanda ngati muli ndi evidence yosonyeza kuti achirima anakutumizirani message kapena anakuimbirani foni amalawi akufuna ayione. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Mulibwanji Adala Kadula, mulibwanji Devi Malamula,
munayendako bwa ndikuseka ngati zabwino koma ndiyendereka kuseka chifukwa adala kadula amamuuza munthu wina kunena kuti ineyo ndasiya kumayankhula maaudio chifukwa chonena kuti ana awawa ali mpopo sindikuwaona bwino ne ana ali mpopo akuona nisonitu amalawi mungakhulupirire kuti David Kadula achamanena kuti sazayankhulanso audio ayankhulanso audio ina ndikuti uyu ndi Comrade Mchanyiwa pari popo FM. Chigawo chakummawa gambambande nkhanga zaona. Hakudi kola Comrade dzina limene munaliganiza bwanji? Mulungutu si munthu, mulungu amata ndipo ndizoona kuti amadusira mwanthu ena kuti zinthu zina zikachitike. Mulungu anakadzera kuri Mpopo FM kuti amalawi akaziwe zoona zenizeni zimene zikuchitika mu dziko mwawo chifukwa akanadzera ku Times ndiwezi zikutuluka koma zochepa akanadzera ku MBC siwezi tikumva olo ndi pang'ono pomwe akanadzera ku mawayilesi ena nde nanji siwezi tikuziwa koma mulungu anati ine ndine njira ndi khomo koma kuti ndingadzere ndi kwa Mpopo FM mchifukwa chake angakhale anthu amene munthawiyo amazitchula kunena kuti ma activist lero mitu yaima ndiri Mpopo FM lero akudya lero akumwa tii chifukwa cha Mpopo FM. Muli bwanji apelogwe. Chigawo chakummawa amalawi timafuna tikuuzeni kunena kuti achipani cha Malawi Congress Party zulo anakumana ndi kukambirana ziwiri zitatu ndetatiso amalawi tikuuzeni nanga zokambirana zenu munaliko inu kunalibe tinaliko ndife okutengerani nkhanizo kuti tikupaseni. MCP anakumana zulo ku headquarters kumakambirana kunena kuti abale zinthu zagwa zinthu zavuta dziko mwaliona anthu akwiya kwali mtsogoleri wathu wa chipani amenenso ali mtsogoleri wa dziko Lazarus Chakwera kunchewu sikuli bwino kwatulukatu nthungo kwatuluka zibonga. Ndiye kumeneku kodi kukafikika kunchewuku mmene kwawiririra kunchewuku kukafikika tipange bwanji nde amalawi tufuna tikuziwiseni komanso akumbumba tikuyenereka tikuziwiseni amalawi Congress Party atakhala pansi agwirizana kunena kuti onse azavala salu za UTM kumaliro moti simukaonapo salu ina iliyonse ya MCP amene akavale salu ya MCP ndekuti amene yoyo sanadziwe kuti chikuchitika ndi chani komanso akakamuona akaenda ndi salu mmagalimoto zimene
azikapasa anthu amene akapeze atavala salu ya MCP. Choncho MCP pofuna kukateteza Lazarus Chakwera agwirizana kunena kuti aliyense akavala salu za UTM ndipo akayenereka akafika kumeneko aliyense azikapezeka akulira, ndipo aliyense akapezeke kuti wamukutira President Lazarus Chakwera. Ndicho linga chonena kuti Amalawi tiziti a UTM akudandaula naye limodzi, akulira naye limodzi President amene panopa Malawi wina aliyense akudziwa kunena kuti wamupha nzakeyi ndi ameneyi. Ndeti kuti MCP tikunena pano ku Blantyre kumapeto salu mashini kuthamanga kupanga salu zochuluka, kuzuzu kumeneku kupangidwa salu zochuluka, kuli Longwe mpakana ino amene muli mu Ukawale, ino amene muli mu Mchesi mundichitira umboni kunena kuti Zulo Mateala analikalikiliki kusoka salu za UTM. Anthu akusokesa aja za UTM, anthu amene aja ndi a MCP kukonzekera ena ayamba kuvala zinthuzi mawali ndi amene akuyamba kuvala. Nditu akambuku mikango ikusintha kuti aoneke kukhala ngati anthu abwino. Limpopo FM ndi Comrade Tanywa. Amalawi ndizomvesa chisoni mu dziko la demokrasi. Nditha kukusimikizirani kunena kuti msilikali amene amanena kuti ine ndinali konko ndipo ndipanga chotheka kupanga video yoonesa zinthu zonse mmene zinalili, ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti msilikali ameneyi wamangidwa usiku ndi asilikali a Kobe Barracks a military police amanga zulo usiku a Halen Kandawire a Keris Kale Ng'oma atatuma asilikali ku Kobe Barracks kuti munthu ameneyi akuyeneka kuti amangidwe poona kuti ali ndi zisisi kuti asaulule zisisi. Ndikunena pano anakatenga madzi a mu fridge ndipo ndikukayika ngati asanamugonese mfridge, koma malipoti atuza zonena kuti wathiridwa madzi a mfridge, komanso tikukayika ngati munthuyi angakhale moyo. Ndipo tathamanga kale tafika kale ku Kobe Barracks timva zambiri tikupasireni kuti kodi sikuti bwanji za munthu umeneyi. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Kafukufuku amene tampanga ife tapeza kunena kuti aboma anatumiza mautenga osiyanasiyana kwa azibale a malemu, ndikuwauza kunena kuti akalandira maliro athamange nawo mwachangu, akangofikira kumanda asaonenso nkhope. Zinamba zachitika kuti this is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Amalawi ndikufuna ndikutsimikizireni kunena kuti move muchizungutu tikuti move, komano njira zonena kuti Lazarus a Klaus Chilima, njira zonena kuti a Klaus Chilima aphedwe zinachokera patali, ndipo tikamayankhula anthu zikumaoneka ngati tikungopeka mwina mitu yathu sikugwira.
anthu amene muli ku area 30 mundichitire umboni zimene ndikufuna ndiyankhule. Ndipo akolini Zamba amene ali a secretary mu office of president nkhani iyi akuidziwa ndipo anapasidwa. Zimene mukhoza kuona kuti amayi Colin Zamba sangapange chinthu mwa iwo okha without any directive. Kusonza zonoti amayenereka kuti auzidwe kuti mupange ichi mupange ichi. Now what happened ku area 30 ndimwere madzi. Mulibanji kweli asete amayola mu mulibanji amuwanga. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Sindima yankula zinthu zopanda umboni, ndima yankula zinthu za umboni. Amalawi alendo amene anachoka ku Israeli tsiku limene anabwera anakafikira kweli asete kumene anakumana ndi amuwanga. Ndipo atafika mu ofesi ya amuwanga, amuwanga anatenga maisraelista amenewa ndikuyenda nawo ndikupita nawo ku office ya inspector general. Inspector general amene ali amayi Yolamu. Mmene ndakoyamba nkhani chonchi amuwanga akudziwa chimene ndifuna kutanthauza. This is Comrade Ntanywa. Ndipo anthu amenewa atatengedwa kukafika ku office ya inspector general mayi Yolamu, anthu anafunsa kunena kuti kodi alendowa ndi ndani. Ndipo poyankha anthuwa ananamiza azinzawo kwauza kuti amenewa akufuna kupanga supply katundu amene tikufuna kugula kunoko ku area 30. Limpopo FM with Comrade Ntanywa. Mutakuiona muvu kumene inakayambira ku polisi. Muvu inakayambira ku polisi, itachoka ku polisi ndipo amene imakasefukira kukafika ku chipani kenako nkusefukira ndikumapita ku Malawi Army. This is Comrade Ntanywa for Limpopo FM. Ndeti kuti ripoti limulilembe kuti chani chifukwa tu anthu anakafikira ku area 30 mu office ya amuwanga. Pochoka mu office ya amuwanga anakafikira office ya IG. Anthu pofusa munawanamiza kunena kuti amenewa tufuna atapase contract, amene atikupangana nawo business akufuna atichite supply katundu. Ndipo amuwanga ndi mayi Yolamu zakuphedwa kwa achilima akudziwapo kanthu. Uyu ndikafukufuku yemwe tikumpanga ali Limpopo kuti amalawi muziwe zoona, ndipo zambiri zikubwera komanso Limpopo izatulusa ripoti lawo ngati wireless yozimira payokha. Ndikuti amayi Zamba atayimbiridwa foni kwabwera alendo kuno anayankha kuti tawatumiza ndife kuti afike kumeneko. This is Comrade Ntanywa for Limpopo FM. Ndikuti
sindimayankhula zopanda umboni. Ndanena kunena kuti MCP anasonkhana ndikumakambirana kunena kuti tipanga bwanji kuti timteteze mtsogoleri wathu, chifukwa gemu yagona panopa, zinthu panopa zikuchita kuziwikiratu kuti zinthuzi mtsogoleri wathuyi ndamene waphika zonsezi. Tipange bwanji ndikuti ndikutumizirani mamesejiso muone zimene amakambirana anthu ena kuchita challenge. Ife tipitako kuncheuko tikaonesana komweko. Mukaonesana ndayi nakamaliro osapanga manyazi bwa. Amalawi takala tikukuwuzani mobwereza kunena kuti anyamata aku State House ndamene ena mwa iwo anapita kumalo kumene kuja kukagwira ntchito, kutenga nkhwangwa kukhala ngati ukudula mtengo wa bulugama kuti ukulimba ali munthu. Muli bwanji Adala Kadula, muli bwanji Adevi Malamula? Ndili nanu mafunso awiri atatu. Ndimati ndikufunseni Adala Kadula kunena kuti Monday foni yanu inali yotima, siku lonse la mtundu munali kuti? Nanga mutabwera kumeneko munayankhula ndi anthu angati? Nanga zimene munayankhula ndi zotani ndi anthu? Comrade Mtanyiwa ndiri mpotofemo ndi mainjiniya matechniciani ari mpotofemo akugwiraniso na Adala Kadula. Iwe ndesi kuti tawa Adala Kadulayi. Yudas Iskarioti atakamupereka Yesu, anthu akudandaula kumapeto kwake anaona kuti kudandaula kumene akudandaula anthuwa akhoza kundipha. Chimene anapanga ndi chani? Yudas Iskarioti anazimangirira yekha. Adala Kadula, imfa yanu muzazimangirira nokha, palibe munthu aza kugwireni ndi kukumenyani. Munayendako bwino kuti kumene mmanenako? Adala Kadula, munayendako bwino kuti kumene munapitako? Munayendako bwino kuti? Foni yanu mande yonse Adala Kadula inali yotima. Lero mukubwera mukwauza azinzanu kunena kuti atayendako bwino ndipo mabwana asangalala. Asangalala zichani? Osamata mawu. This is Comrade Mtanyiwa pari Mpoto FM, programu ija ya Nkhanga Saona. Adala Kadula, foni ya chilendo imene mukusungayo munaitenga kuti? Foni ya chilendo imene muli nayoyo Adala Kadula ndi ya ndani? Mwaitenga kuti? Comrade Mtanyiwa. Mabwana akondwa kwambiri kuti zonse zaenda bwino. Ziti zimene zaenda bwino Adala Kadula? Adala Kadula, ziti zimene zaenda bwinozo? Adevi Malamula, ndili nanu funso. Chikwama chimene mukusungacho ndi who is who? Ndi chandani?
munakachitenga kuti adevi malamula chikwama chimene mukuchisunga ndi a who is who akunchesi mwakasitenga kuti ndi chachani. Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Kuyankhula kwa presidenti akuyankhula zonena kuti mchimwene wanga, kunena Klaus Chilima kuti ndi mchimwene wanu. Funso limene likubwera kwa presidenti, sim card ya foni ya Achilima mukutani nayo, mukufuna mutani nayo. Amalawi, a president a dziko la Malawi ali ndi sim card ya foni ya Achilima. Akufunamo chani? Akufunamo chani mu sim card ya Achilima? Dziwani kunena kuti a president zonse zimene zinali mu foni mwa Achilima, Achilima zimene amayankhula ndi munthu wina aliyense mu nthawi imene zimene zimawachitikira. Akuluakulu kuli kuyaluka Amalawi, kuli kuyaluka, tikati kuyaluka Malawi mukumve kunena kuti anthu atu pomwalira atumizatu ma message ku mabanja awo, koma president sakuziwa. IMCP simukudziwa kuti kodi chenicheni ndi chani. Chimene mukudziwa ndi kuti kuziteteza kwa inuyo. Zonena kuti anthuwa amadziwa zonena kuti panopa nde imfa yathu yayandikira, simukuzidziwa. Ndeti kuti sim card ya amalemu Achilima ikupezeka bwanji ndi a presidenti, ikupezeka bwanji ku State House Amalawi? Palibe chisisi, Mulungu ndi wamkulu, zululika. Pano ndikukhulupirira kunena kuti utsogoleri umafunika kukhala ndi experience. Ntchito ina iliyonse imafunika kukhala ndi experience. Without experience palibe chimene chingachitike. Lero ndi zimene tikuzionazi. Ploti imene inalipo yothana ndi Achilima, anthuwa aipanga ploti mu chimbulimbuli. Amangomva kuti kumakhala maploti, koma aipanga ploti mwa chimbulimbuli. Nde maploti ena amene mwakonzekera kutiso muthane ndi Peter Mutharika. Maploti amene mukapangaso mu chimbulimbuli mugwidwa mwachangu changu, mugwidwa masana. Maploti amene mwapanga kuti muthane ndi Boni Kalindo, maploti amenewo mugwidwa masana sana. Maploti amene mwapanga kuti muthane ndi Timothy Mtambo mugwidwa masana sana. Amalawi, chigawo cha kumama kuno ndikufuna ndikutsimikizireni kunena kuti anthuwa aliso pa ploti yofuna kuthana ndi Brian Banda wa Times. List ya maina onena kuti MCP ifuna kuthana nawo yatipeza, ndipo pali maina anthu ambiri. Nkuteka anthu ena apulumuka chifukwa cha Limpopo FM, nkuteka anthu ena sapulumuka. Ndipo ino amene mukugwira ntchito ndi Tonse Alliance, samalani mayendedwe anu, samalani kumene muti muzitumidwa kuti mukagwire ntchito, mupita mosadziwika bwino. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Peter Mutharika, samalani mayendedwe anu. Asilikali aku Israeli aja akukudikirirani, ndikunena pano akadalibe ku Zambia konkoja.
kukambirana kuti kodi amene akhale vice president ndi ndani. Kunali kutsutsana kwina, mavoti atagwera Abushiri, anthu ena anabweranso ndi nkhani mmenemo kuti nangapota Abushiriwa pali nkhani zimene akukhuzana ndi ku South Africa. Kodi tikapasa udindo azikwanisa kuyendayenda, kodi zikhale bwanji sakagwirira kwina kwake. Ndiyeno pano pali chiyerekezo chonena kuti amaiko onse ajaso nawo akuziwaponso za chiwembu cha Achilima ndi amene akuganiziridwa kuti akhale vice president wa chipani. Funso nkumati amaiko onse athamangisidwa kumaliro, akakakhala vice president akuyimira chipani chiti chifukwa iwo onse ndi MCP omwewo. Tiyambiretu ndi mawu awa. Mukazaona anthu akumenyana wina nkuyamba kuluma, muziwe kuti olumayo ndiye watani. MCB game imene mwayamba apai, game imene mwayamba apai, amalemu Achilima uchita kuyankhula kunena kuti mwayiluza chifukwa mwayamba ndi kupha anthu. Kupha kumene mwampa Klaus Chilima angakhale anthu amene amafuna kukavotera MCP 2025 akhumudwa nako. Mawu enawa akubwera ndi achilimbikiso kwa anthu amene muli apa inu ndi onse amene akumvera, amene akuonera pa TV. Chichewa chake amanena kuti nyama zabwino zimaoneka pamene mlenje wayamba ulesi. Tikumvana? Sono gemu yatha kale iyi ilili boma lapita ize masiku asala ochepa. Mwatuma anthu kuti akaphe ineyo. Chonde moyo wa ine suli m'manja mwanu, uli m'manja mwa Mulungu. Ndizi kuchulani mpaka namusiye zimene mukupanga. Anziko nzika sizingakhale zomangodandaula tsiku ndi tsiku. Akuluakulu chinthe zinthu ziyambe kutheka. Tikonze tsogolo la dziko lino. Izi zomaopsezana izi nzakale tidathana nazo kale zamakedzana. Koma mutasangalala kutero magazi ndi awa. Mukazatipha mukatidye kumene mukufuna kuti mukatidyereko. Ambuye Mulungu kumwambako muliko, ndipo pamene taunjikana pano muliponso. Mumamva mapemphero anthu. Lero imvani mapemphero anthu ano amene ali apawa. Apemphera alira nthawi yayitali. Amasuleni ndi kuwachotsa mu ukapolo wa Satana. Dziko limene munawapasa kuti ndilawo lero akusanduka mu akapolo. Tichotsereni ululu, tichotsereni nkhawa, tichotsereni mantha. Chifukwa inu ndamene munatipatsa dziko lino la Malawi. Sife amphawi, sife akapolo a munthu wina aliyense. Koma ndife anthu anu amene munatilenga m'chifanizo chanu. Mutipatsa dziko lino la Malawi kuti tizisangalalamo. Chotsani nkhawa pa mtundu wa Malawi, imvani mapemphero awo. Lero tikuliperekanso dziko lino la Malawi m'manja mwanu kuti mapemphero kulira kusala kumene wachita mtundu wa Malawi inu nokha muyankhe mapemphero amenewo. Pamene tikumaliza pano ndibwereze mawu onena kuti ngakhale mdima ungakule chotani kucha ndithu, ngakhale tingaone zowawa zotani ulemerero ukubwera. Inu nonse muli apa musaope,
musafoke mukhale chikhulupiriro chifukwa zonse zimene zikuchitika lero kumwambako analemba kale kuti kuno ku Malawi tsiku la lero tisakhala pa Gincana Club ndipo chifukwa tonsefe timayimirira mbendera iyi lero tonse tikunena kuti chifukwa cha mbendera iyi Malawi muno mukhalanso mtendere Malawi muno sitiwapa ndipo ngati litase tilafa chifukwa cha mbendera imeneyi sitikukuopani sitifoka ndife Malawi anatilanga ni Mulungu mbendera yathu ndi imeneyi ambuye akudalitseni nonse. Amalawi pakufunika time nji tisaope tisagwedezeke pasapezeke woti opyeza ifeso ndife Amalawi ndipo time limodzi Amalawi nsanje tuchitipa tisabwerere mbuyo khalidwe ophana mu dziko limene lili lathu khalidwe umene uthe ndipo sitikufuna chipani chimene khalidwe lake likhale lomalimbikisa kumaphana ndale zikavuta kumaphana. A DPP mutengerepo chisanzo, a UDF mutengerepo chisanzo, ambakwaku mutengerepo chisanzo, a Ford mutengerepo chisanzo. Ndale zophana si ndale zabwino. Sitikukuopani tisafera mbendera ya dziko lathu. Mulani ndine Comrade Mtanyi wa Pari Mpope FM chigawo cha kumama wa programu ija ya Nkhanga Zaona. Ndikufunirani zabwino zonse pomaliza ndikuti misimu ya abale athu ikause mu mtendere.